Mantay. Sargo kaya yan guys. Kailangan ko gitu. Aku berangkat ke pantai saja. Mapa-apa saya kepencet api untuk memastikan semua napiku apakah masih ada atau tidak ada. Sudah, kalau gitu aku berangkat ke pantai sajalah. Ikutin terus ya perjalananku guys. Oke, saatnya kita berangkat. Karena pantai sih jaraknya cuma dekat saja guys. Kita tinggal lurus saja. Di depan ada belokan, kita tinggal belok kiri. Dan kita sampai ke pantai. Lihat guys, aku akan nentip guys. Oh my god, ada makhluk apa itu di sana guys. Bentuknya sangat aneh dan menyeramkan guys. Aduh. Ini tidak bisa dibiarkan nih guys. Pasti makhluk ini muncul di kota Sakura untuk menguasai kota Sakura. Gawat nih guys. Aduh, gimana nih? Aku harus melaporkan ini kepada polisi global. Tapi aku kan Flatler, aku punya senjata. Aku harus coba menyerangnya dulu. Jika aku tidak sanggup, baru aku melaporkan kejadian ini kepada polisi global. Kalau gitu kita coba serang dia menggunakan senjata meteor kudusa ya guys. Kita coba serang lebih dekat lagi. Rasakanlah ini serangan bertubi-tubiku. Rasakanlah serangan bertubi-tubiku ini. Anomali jelek, kamu pasti kewalahan. Kamu pasti hancur berkeping-keping. Kuat banget ternyata dia guys. Aku coba sembur saja menggunakan apiku bagian mulut ini ya. Rasakanlah ini. Dia terbakar guys. Dia pasti kesakitan. Rasakanlah ini. Sekali lagi. Hei, mau kabur kemana kamu? Kamu akan kumasukkan ke dalam portalku.
Yuta. Mio, jalan dulu ya. Mio mau pergi ke pantai untuk nyore sambil beli pentol bakar di sana. Kak Yuta, titip saja, nanti Mio belikan. Ya sudah, Mio jalan dulu ya Kak Yuta. Kak Yuta tunggu di rumah saja, jaga rumah ya. Naik apa ya Mio ya? Oh, naik mobil ini saja guys, biar tidak capek. Enak sih naik sepeda sebenarnya, tapi lambat. Ya sudah, naik mobil ini saja lah, biar sampainya cepat ya. Oke, saatnya kita berangkat ke pantai harbor. Let's go guys. Untuk saja jarak pantai dan rumah lumayan dekat, jadi Mio pasti cepat sampainya nih. Kita coba cek dulu apakah taman-taman itu udah pada buka atau belum. Astaga, ternyata belum buka teman-teman. Aduh, pasti sebentar lagi sih ini. Yuk coba jalan-jalan dulu saja lah sekitaran pantai ini. Loh. Itu ada makhluk apa di sana? Astaga, oh my god, astaga dragon. Makhluk ini sangat besar dan menyeramkan. Gawat. Aduh, Mio harus segera menyerangnya nih. Jika Mio tidak sanggup, Mio harus segera melaporkan kejadian ini kepada kakak Yuta dan polisi korban. Oke, tongkat ajaib Mio sudah siap. Bersiap-siaplah ya kamu, monster jelek. Serangan dari Mio ini, rasakanlah serangan bertubi-tubi dari tongkat Mio ini. Rasakanlah itu. Kamu tidak akan kuberi ampun sedikit pun. Aku akan serang kamu secara brutal. Aku akan serang kamu secara bertubi-tubi. Kamu pasti kesakitan. Kamu pasti Hei, mau kabur kemana kamu? Kamu akan kumasukkan ke dalam portalku.